Wari Safuna Tabiriba Singbo Taramna Oksari Lobirasi Kongrai Latpam Bizeski Ai Amuk Halakini Wari Asigi Season 2 Mga Suba Arui Batangka Taurukliba Mataw Kaya si Ibe Haibigi Yumdana Amuk Helami Yum Taktak Chalambadagi Chen Ba Amadi Kanna Netharak Bakaya Tauruklami Amarom Dana Santi Balagi Yumdani Santi Bala adu masangam dana pamung de hiptuna lay matam duda chanu gi thawai du Santi Bala na hiplibaka aduda changlak lami phivam kairba nupi gi sabani phivam aduna Santi Bala na hipliba phamung adugi mamang makta da leptuna layrambudu ubada Santi Bala kanna lawrmi matau duda chanu gi thawai aduna Santi Bala bu mon namsinduna hatuk lami Amarom dana ibe haibidu tauruk libu mataudu ubada kiraduna mapalda chenthoruk naba mamang thongdu hangdoktuna senthoke tawbada thoigi phatraba hakchang yengpham khangdraba mamaiduda ina lepp leita sentharaduna ibe haibida munna yengduna momon noktuna kanna lawri mataududa ibe haibidu kanna chenki sum chelakpana Laptakna kanagumbi ama magi maiki tamna lakpud ubada ibe haibidu miyui adugi manakta kanna sensilai adubu sumnak silakpa mikupta mangda leplam libadu chanu oirami pibam kairaba thoi amadi chanu gi saktamdu ubada ibe haibidu kiduna tung handuna amuk chelai matamduda thoi gi thawaina ibe haibidu Mangak samdu paiduna chanu gi manak tamna ilami chanu na ibe haibibu masam paiduna thoi gi manak ta chingdun purai matam duda nong suchurak lami ibe haibina mamang da tawkiba pumbadu ngakpi na bahayjarami wadu taraga chanu amadi thoi du kanna noi midok tu taba ngamdraduna ibe haibidu chena na buhonarami adubo Chanu amadi thoina ibe haibibu uri kayana mangti yesinduna tamthin hatki asumna makhoigi miyoi kaya mathang sirakpasida Raghu amadi magi marup singdu makhoigi mathamoi singda akiba poklami Raghuna itaw mayam nakhoi su khangamgani oirakliba mataw kaya singse adubo aikhoigi mating pangbiramba ojalu khoisu Aikoi mayambu thadukuna chatkre aduna ita hujikti aikoi ishana ishabu section jaba natana atopa pambai amata leitre waduda kuirengna itaw aduk hangna su wakal piksin gumsida angamba ama leirabadi mabu sungamba ama soidana leramgani waduda jubona chumi soidana leifam toi mataw mayamgi wadu taraga Raghudu wakal piksin lamba kayadu kharadi Laita Jeremy Numit Asidaki, Makoi Singdu, Yumdagi Mapal Tokta, Makoi Singdu, Jackson na Lainarami. Asumna, Nong Makoiringi Yumdani. Mapanda, Kanagumbana, Chatpagi Konjel Amadi, Mapanda Miyui Anina, Wari Sanabagi Konjel Kaya Ama, Koiring na Tarami. Adubo, Taurukli Bakayadu Kanglaba, Koiring na Kangsin na Dabasadno Lerami. Matamduda. Koirengi nupi asangbina mapalda taurukliba mataududa akiba amadi amuksu mapanda kana laibano khanduna mapanda thoglaktuna akoibadu yengami adubo kana su laibu udrabada imungda changlaktuna thongdu lonsinduna mai leithorakpa mikup asida asangbagi mamang maktada thoi amadi chanu gi phibam kairba saktamduna leptuna lerambadu ubada asangbidu kanna lawi Chanuna asangbibu mangta metuna asangbida chanugi tamthirba saktamdu utuna asangbibu hatki koirengdu magi nupina laukibagi khonjeldo taraduna koireng su tholktun yenglami magi nupina sidun lerambadu ubada koirengdu kablaklami koirenggi mataududa thoina hairaklami numituda nokiba minoktu ngasidi karigi noktri Nong sana buka bahung na bra. No, pina no ko. Minok tu yeng tu na.
नखोई सिंबो अमममत पाप चेलब नखोई पुंबबो अइना लेमना अमत थारोय तुमना हटकनी नुमितुदा नखुत चले खंदुना सागी लिचन सा ओंदुना माबुसु तमथिन हाटपिकिबने नुमितुदना नखोइना पेन पेन नोखिबा अइखोइना निंगमदना कपसकिबा कनबियो हाइना नखोंग कोंदुना हाइजबा मतमदा वाहि सिंगदुबु ताबीबगी महुत्ता नुंगसिरबाइगी इता नुंगसिबु मिनुंगसि लेतना हाटपिकिबा अदुगा नखोइना पेन पेन नोखिबा ngasina amuk nakhoina kapa aduga aina amuk thamoi pena nokchaba mikupto ngasidi nongdamba mapu mana laibuk thiraba igi ifamda amuk khusinabire mapu mabu ningchaba tattana sonjabagi mai oina ngasidi mapu nangbo hana nakhut sinabibani asumna wahi kayasi haituna koirengbu chanu amadi thoina tamthin hatki nakna loina ramba makhoi gi marup ama leikidre haibagi pau taba mikupta makhoi singdu pakhatba akiba amadi daita phom khangdba kaya makhoi gi masada phaunarami asumna makhoi gi marup gi aroiba mathau mangam pangthokpa yauru batungda makhoi singdu mayumda changnaraktuna tawrakliba oirakliba kaya asidagi makhoi masa karamna asibagi khayatagi नांथोकनी हाइबगी वखल कया खंदुना अतोप वखल खंदा वखल कया अम खंदुना जुबोंदु तुमथकी असुमना जुबोंगी मंगलांदा जुबोंदु मफम अमदमिकप थोगलकलमी मफम अदु पुमम ममी जुबोन सुम अमम बमरक अदुदा मखुटन सुम मा दुन लाकपदा लापना मंगाल अमंगालिबदु उई जुबोन अदु मफम अदु तमना अमम बमरक अदुदा खोंगलै थुना मखुटना मा दुन लाई जुबोना मंगाल अदुगी मपा योरक मतम अदुदा जुबोनगी तुंगदगी खुद अमना जुबोनगी लेंगबांद पाइरक्तुना मैंगाल अदुगी मफम दु ताना इंसिलकलमी पिकना मैंगाल मुसी ngalamba mafam do maingal kaya ngalakuna akoi bida lairiba kaya singdo hausikti mayek seng uraklami mamangda sikraba masa sing amadi makhoi gi mateng pangkiba ketuki amadi makhoi sing aduga makhoi gi marup koirenga gi phibam kairiba sakpham kaya jubona ka aduda koini yengbada urai khanghodana जुबोन की नुपी शांति की फिफम कायरब सफम अमग लोइनना जुबोन लैरिब मफम अदुदा सोंगसिलै जुबोन अदु मिकप थोगलकलमी हौसिकता मागी ममांगदा उखिब कया अदुना मसादो पाखतपा अमदी हुमांगन लुपलमी जुबोन मागी नुपी बु कौरमी अदुबो शांति दी खुमलकलमदे जुबोन दो मसादा चोलिब हुमांग अदु तैथोक्तुना इरुजगे खंदुना मखोइगी मनिंगदा थोगलकलमी मतम अदुदा मागी नुपी शांति दु मनिंगदा एनसांग हेक्तुना लेरमी जुबोन अदु इरु जरदुना इमुंगदा चंगलकलमी शांति सु नमिदांगी चाक थोंगनबा सेम सारी मतम दुदा जुबोन सु शांति गी मनाक्ता चंगलक्तुना शांति ने चाक थोंगलिबा अदु जुबोन सु मतिंग पांगबिरमी शांति दु ngaklammi nongmata जुबोन वाखल लैताना इमुंग असिदा लैबा मागी मिटना उरक्त्रिब ओइबना शांति नंगसी जुबोन गी मतौ कया सिदा अंगकप पोकपने जुबोना शांति द वारी साबा होरई शांति नंग नाइबा अफब संगग लोइनो फतब थाबक तोगुनो मिनुंग सिलयो कथुप तमु हाइकिब कया दो अइनदी नंगी वाइ कया दो आइगी फमदा करेमन बोइन थोकने खंदुना असुंबा सेंबा नंगी वादु तादना नंगबु फुबिकी चैबिकी शांति मपुरोइबना मागी नुपीदा लाले हाइना हाइजबदा इकाइब पोकनरबसु अइगी अरोइबा मिकुप्तुना नक्सिलक्लबदा मतमसिदा शांति नंगी नफमदा पाप चेलबा इना थमोइ सेंगना लाले हाइजरे कोकपिफम थोक्त्रबा इराल कया नफमदा लंगचख्रे अइना तौजरुबगी महिना इमित्ते इसादो मपु माना तंबिखिदबने अइदे फत्तब मचानी इमाना अइगिदमक कयादा वाजखिबा अदुबो निसागी इपाक्ता लुपखिदुना इमागी अरोइबा मतम अदुदा अरोइबा ओइना इमागी नुंगसिरबा सकमदो उबा फंकिदबने वाहि कयादो हाइदुना जुबोन अदु निंगमदना कपलमी मतौदुदा शांति सु कपलदुना मागी नुपाबो थेमजिन बिरमी
asumna ahing athengbu matam asida Jubondu tapna hugulaktuna magi nupibu nungsina yengjaduna magi nupiki choijaina na tariba samlang adubu khongkat piduna Jubon adu phamungdagi kumtharaklami Jubona imung aduda thauri ama koithi thirami Jubondu thauri ama paiduna makhoigi yungi mayai kada thoglaktuna thauri adu punsingduna masa mathanta sijarami asumna ayukki matam asida santina mikap thoglakpada Jubon leiramdaba aduda santina khanjarami magi nupa asi wakhal tare khanduna harau janami santina kadagi thoglakpada makhoigi mayai kada oiramliba matau adu ubada santidu pungak ngaglami santina ngarang Jubona haidamba wahai kaya ama ningsinglai ngasidagidi nangbo aina wahalaroi aduga ay amuhana yumdagisu chathoklaroi yusu thaklaroi asumna hairamkiba wahi kaya do sum ningsinglaktuna santina thamoida khanjarami nangi nungsiba irik amana aigi kuina kuithaduna leiruraba minok asibu nangna momon minok amuk hana nohan biramlaga amuk kaphaliba karigino nangna ibu wahalaroi haibadudi ngasi aina uribasi unanaba nangbu yumda lengdana leirani mafam kaidasu chathoklaroi hairamkiba natra aduga nangna chalibaduna kadaida nangbu warabro asumna mathamoida khanjaduna ningamdana kapjarmi santina kapagi khonjaldo yumthangnaba singdu taraduna santigi yumda chelaktuna kaidauba yaurabano haiduna yengba laknarami makhoi singdu santigi yumda oiramlibadu ubada ngakpa phawrami adubu miyoi kharanadi apenba supoknarami Jubon leitabagi paw adu Raghu thomba amadi sajau su tare makhoi ahumsu Jubona mathanta thauri yanduna sijakhibaduda makhoi su nungairamde asumna matam khara hokre nongma athengba ahing amada thombagi yumdani kanagumbi amana ningamdana kapagi khonjal ama thombana taraklami tumlambadagi mikap thoglaktuna tariba khonjal adu kadumdanu khanna munna tarami sum munna tabada thomba sukhangle tarib khonjal asi makhoigi yumgi mamangdani haibado thombana khanglami thombadu masana chingnaba amadi akiba kayaga loinaduna phamungdagi kumtharai tariba khonjal adu munna sum tasilubada thombagi mama sana tombagi khonjal ni haibadu thombana khanglami mataududa thombadu khangningba amadi mamagi ningamdana kapagi mataududa mapalda tapna tapna thoglai thombagi masada magi mama sana tombi leithidre haibadu pungkau kauduna ahing athengbasida magi mamana mapanda thoktuna kaptuna leiribasi karigino khanduna makhol tariba adugi maikei romda sumlai hausikti ure kanagumbi amana makhoigi ingkhol matonda masa tasinduna ningamdana kaptuna leiribado madu ubada thombana ima kaidorage ahing athengbasida apanda leiridubo imung changlo thombagi wadugi paukhum amatta piraktabaduda thombana mamagi manakta kharaga naksinduna mamagi masada paiduna kaidore haiduna hanglubada matamsida ngasaidagi thombana mahaki mama oiraboi khalluribasi thombagi mama oiramdre matamsida thombagi nupi mikap thoglaktuna magi nupa leiramdabasida thombagi nupi tombidu thomba thiba mapanda thoglai matamsida somdana thombadu masadu thakat khibana kari taugadabano khangdana tuminna leptuna leirami asumna leiringai magi nupi tombina kaurakpagi khonjal adu tabada thombadu magi nupina lakriba adugi maikei romda kanna chenba horai matam aduda thombagi masada karigomba machin tumba amana thombagi pambomda thinjillaklami chaina aduna thombadu kanna laurai khonjal tu tombi su taraduna thombana taduna chaina khangli ba mafam adu tamna sensilai hausikti tombi su ure
Magi nupana laimai da taduna chaina khangduna kanna lauduna leiribado. Tombi su jensin laktuna thombabu konkhat piduna makhoigi yum tamna laklami. Thombana tungda mamai tu leithokduna yenglubu matamda chanu amadi thoigi pifam kaiba saktam aduna thomba amadi tombina changkhibadu munna yengduna momon noktuna leibadu urami. Mataudu ubada thombadu kanna amuk laurai. Thombagi mataududa tombina tungda kana leibano haina torchlight thanduna akoibadu munna yengi. Adubu kanasu leiba udraduna makhoi ani imungda changlaktuna thombada soglibadu tombina ningthina yengduna hidak haptuna thombadu pothahalami. Asumna numit aduma haukre. Mathangi ayukta thombagi yumda Raghu amadi sajau laktuna thombada thokriba amadi thombagi anaba hangba laklami. Raghuna itaw kamai torino thombana tombi nang chakhara semso. Asumna haiduna tombi bu thombana changhan khraba tungda thombana wari hauruklami. Itaw angakpani ngarang ain ukiba ngarang thokiba thokdok kaya singdo asumna makhoi wari kaya sanaduna Raghu amadi sajoksu mayum da hanaki. Asumna matamna sum haukibana ahingi matam oiraklami. Matam sida sajaugi yumda sajau adu hidak paiduna masadu leitafam khangdaba awaba kaya magi mufamda tarakba amadi nungsirba makhoi singna leikhidaba kaya adugi awaba kharadu oirabasu pothanaba haiduna hidak paiduna sajaudu mathanta nisa sijinnarami. Matam asida sajauna famliba ka aduda thietliba gari adu kanna khonglaklami. Sajau makhol du tabad khanglami. Makhol adu lepkhraba tungda sajau gi nakongda karigumba makhol ama taraklami. Sajauna makhol aduna tariba mafam aduda magi phone gi flashlight adu thanduna yengluba matam asida hausikti ore. Imung adugi kachinda Pifam kairabi chanu amadi thoigi thawai ani aduna imungi kachin aduda masa pumba tasinduna machinda murum sonduna leiribadu sajona ui. Khanghodana chanuna akiba saktam utuna sajaugi manak tamna changsilai. Sajau adu tungda pakhatna halami. Matam aduda thoigi pifam kairiba saktam aduna sajaugi mamit aduda thoigi sangnaba khujin aduna thinjinduna sajaugi mamit ani adu tanghalami. Sajau adu chaina khangba ngamdraduna kanna law khongduna kaplami. Mataudu uraga chanu amadi thoidu kanna noklami. Asumna chanu amadi thoina sajaupu tamthina otnaidun hatki. Asumna chanu amadi thoina sajaubu halamlaga thawai ani adu ningamdana wari ama sanarami. Chanuna aigi inaw nungsibi haujikti walhauriba lemhauriba makhoi anibu nangi khutta makhoigi thawai manghalo. Nachi aidi amuk santi phangduna mapu magi manakta amuk chatlage. Aina chatringai inaw nangbu amuk tang nungsina kolamge. Mathangi mapu haibadun leiramba thoklabadi nang ai isil inaw oina punna ima amagi grabadagi amuk hana malem sida mapu mana khongda hanbiba oisano. Asumna haiduna chanu amadi thoi makhoi ani adu lapna kre. Thoina chanu gi thawaina hanglaba malangda leptana sumpai kibadu yengduna mamittagi pirang sinthaduna leihowi. Chanu gi thawai su asum mami samki. Asumna mathangi numini Jobon leitabagi paw adu Raghu amadi thombasu tarami. Thombasu masadu khara pharaduna Raghu amadi mahaksu sajaugi aroiba mathau mangam pangthokpadu yaurami. Makhoina sajaugi mathau mangam sum yauringai matam aduda thombagi mitta thoigi mamangi makhoina ukiba phajarba masagadu uraklami. Thombana inaknakna Raghuda thoina leiriba mafamduda khut thinduna Raghuda yengu haina hairami. Raghu su yenglami. Adubo kari su leitaba aduda Raghuna karino haina hanglami.
ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯘꯨꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯟꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯤꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯔꯘꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯔꯘꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯔꯘꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯎꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯘꯨꯅ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯏꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯗꯨ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ngasi nok diba minok tu matam mamada kablakini awaba kaya nanglakini akiba kaya poglakini adubu nana palabasu panglaba amagumna tasinakidabani aduga kariki aina ngasi nakoina haijabu wada aina karigi tagadawriba asumna wahi kaya si haiduna thoina ragubu kauraklami thombadu mataududa chengi tawi adubu thoina thombagi makhongdu yanduna thombagi makhong adu thudiklami makoi aniki mataudu yenglaga thoina kanna noktuna hari aidi nupini nakoi di nupani pangalda thongnada nakoi ni helibani karigi pangdaba amugum tadun leriba hawgalo pangdaba oigano aroiba mikup asida nokho pena nokho karigi nupana bu kabliba wahi kaya si haiduna thombabu thoina masa pumba mafam kaya thudektuna hatami ragudu ngayhak gyan manglura batungda thoida onsinduna khut thanana bahona dai ragu gi mataududa thoina hari nupa thoi nakhoi mayam sigi marakta nangdani nupa thokpa asumna haidun thoi amadi ragu khut thanaраklami adubo raguna phana thoida khut thajarbasu
thawai oibanina karisu sokpadi ngamlamde. Thoina Raghugi makokta kanna surami. Raghuna Chaina khanglingai mikup asida thoina machin tumlaba maya thorba thang ama paiduna Raghugi manakta chensilai. Raghuna thoida khut thana bohon rakpa mikup asida thoina Raghugi khuttu kakhi. Raghu do Chaina do khang bangam darduna kan laurami. Thoina hari hingchaba mugum namituda aigi nungsiraba mabu matuk kaktuna hatkiba. Matam maduda magi mitlu dagi ningam daba pirang kaktamak sinthakibani. Nupa thoktaba manati hingchaba nakhoina hingna masapumba matuk kakpa matam maduda pangdaba amagum. Ngasi nangna lauriba kholausi laukidabani. Aduga nangti pangdaba amagum michel amagum lauri. Asumna haiduna thoina Raghubu matuk kaktuna hatki. Asumna thoigi awaba pendaba kaya singtu koktuna patraba thawai ama oiruraba thoigi thawai su santi phangduna malemdagi mangki. Wari asibo loiba fau tabiriba khudingmakpu amukka hanna thagatchaba phongdokjari.